Nyob zoo cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv txhua leej txhua tus. Hnub no ces kuv tus txiv tsev wb tuaj nrhiav ib tsob tshuaj uas muab nuj nqis tshaj plaws. Tsob tshuaj no nws tsis yog tias yus kho tau ib yam mob xwb, nws kho tau ntau yam mob. Ces hnub no kuv tus txiv tsev wb thiaj li tuaj nrhiav coj los rau kuv siv na, coj los rau kuv siv thiab. Txuas ntxiv ntawd los kuv yuav coj los qhia rau nej hais tias kev siv ces yog li cas no na yom, thiab coj los siv rau tus neeg mob li cas mob li cas no na. Ces yog hais tias nej leej twg es ho tsis nyiam kawm dej tshuaj no los caw nej nkag mus rau lwm tshooj tau, ho yog hais tias nej leej twg es ho nyiam kawm dej kawm tshuaj no los ho pab los txhawb nqa kuv thiab na. Kuv yuav tsom rau nej saib hais tias yuav zoo li cas, tab sis ib pliag kuv mus txog kuv mam li thaij rau nej saib na. Cov tshuaj no ces nws muaj tsawg tsawg xwb os cov phooj ywg, nws tsis muaj ntau na, nws muaj rau tej roob zeb roob tsuas lauj, lossis yog tej hav zoov lauj. Li ntawd nws nyob rau puag saum tej ib nta ntoo xwb na, nws tsis yog tias yuav nyob rau hauv tej qes qes lossis hauv tej av no es yus yuav muab tau coj los siv os, nws nyob rau puag saum tej ib nta ntoo, puag saum tej ntoo loj ntoo laus mas thiaj li muaj xwb, yog tias cov me nyuam ntoo ces nws tsis muaj thiab na. Yuav tsum yog cov ntoo loj ntoo tuaj tuaj ntxhuab ntoo laus ntawd mas nws thiaj li muaj thiab, ho yog tias nyob qes rau hauv tej av no ces kuj tsis muaj thiab cov phooj ywg. Tus tshuaj no ces nws yog ib tug tshuaj muaj nuj nqis heev li os. Kuv twb nrhiav los ntev ntev no lawm kuv twb nrhiav tsis tau li. Hnub no kuv tus txiv tsev wb thiaj li tuaj rau ntawm lub kwj ha no, wb thiaj li tuaj nrhiav tau ib tsob na, tab sis ib me ntsis no kuv mam li thaij rau nej saib yom. Puas tas ces nyob tim kwj ha ces dej nrov nrov thiab ces tham lus los ntshe nej tsis hnov na yom, ces kuv tsis tham es los txog rau ntawm no kuv mam li tsom rau nej saib thiab kuv mam li tham thiab qhia hais tias zoo li cas no na. Tsob tshuaj ces zoo li no cov phooj ywg. Zoo li no, cov tshuaj ces nws tej tsob loj tej tsob me na yom, tej tsob loj tej tsob me ces nws cab cab hmab rau ntawm no ces nws tawg ib tauv paj zoo nkauj li no na. Tauv paj zoo li no. Lub caij no ces nws tawg paj yom, lub caij i ces nws kuj tsis tawg tab sis lub caij no ces tawg paj na. Tsob tshuaj no ces nws nyob rau hauv hav zoov xwb na yom, nyob rau hauv hav zoov hav npos npos xwb ces yuav tsis pom cov, nws ntsuab ntsuab na yom, ntsuab ntsuab zoo zoo ces tsis pom cov txaij txaij ntawm daim nplooj no na. Ho yog hais tias nws tsis tshuam zoo es nws nyob rau ntawm tej muaj ntsis nqha lossis yog pob zeb pob tsuas na yom, es muaj ntsis tes hnub ntawd no ces nws cov nplooj daj daj na, nws cov nplooj muaj ntsis daj ces pom pom cov kab no na, ib co nplooj ib co kab txaij txaij zoo nkaus li yus tej leeg es nkag mus nkag los hauv daim nplooj no na yom. Tab sis tsob no ces nws nyob rau hauv hav npos npos nws ntsuab ntsuab zoo zoo ces nws tsis pom cov kab ntawd na. Hauv qab nplooj ces liab liab li no cov phooj ywg. Hauv qab nplooj ces nws liab liab li no, ho sau qaum nplooj ces nws ntsuab ntsuab li no xwb na, nws du du, du du nws tsis tuaj plaub nws ntsuab ntsuab li no xwb. Muaj yoov tshaj plaws li. Nws ntsuab li no xwb os cov phooj ywg. Kuv yuav los qhia rau nej hais tias nws zoo dab tsi na yom, thiab zoo pes tsawg yam mob na. Nws kuj zoo muaj li plaub tsib rau yam mob ntawd thiab yom. Ces yam thib ib no ces yog hais tias yus, xws li yus tej tes tej taw na lov na yom, yus tej tes tej taw lov es lov txha lawm na, ces koj muab yeb kom yiag rau ces koj muab de coj los tsoo tsoo qhwv na, tsoo tsoo mos mos rau ces koj muab npuab rau ntawm tus tib neeg ntawd sab tes ces koj muab qhwv rau. Ces koj qhwv txog ob pob li peb pob xwb ces txhais tes ntawd nws tuag ntxhais zaws hos nws yeej maj mam zoo maj mam nqig li na. Tsob tshuaj no ces nrhiav nyuaj tshaj plaws li os. Zoo rau tus tib neeg lov txha li ntawd yom, yog hais tias nej teb chaws ntawm ko ho muaj no los ho coj los cog rau ze vaj ze tsev es ho tau siv na. Yog tias thaum twg yus twb ntsib teeb meem lawm es yus mam li mus nrhiav no ces yus nrhiav nyuaj nyuaj thiab nrhiav tsis muaj na yom. Tsis muaj nrhiav nyuaj nyuaj kawg li na, cov no ces nws muaj tsawg tsawg li os. Es koj mus txog rau tom tej hav zoov ces nws yeej dai li no tom tej ntoo na yom. Dai li no saum tej ntoo los na, nws cab hmab li no xwb ces nws yeej dai li no saum hav ntoo los na. Nws nyob rau cov ntoo laus es ntoo tuaj tuaj ntxhuab ntawd xwb na, cov ntoo mos ces nws kuj tsis nyob thiab na. Ho yam thib ob ces nws yuav zoo rau cov tib neeg mob siab na yom, mob siab o, mob siab qhuav li ntawd na, ces de coj los haus. De coj los haus, koj de los ces koj muab li cov nplooj no na yom, de li ob daim peb daim nplooj coj los tsoo mos mos ces koj muab tso hauv ib lub ntim ces koj rhaub dej npau npau coj los hlab li ntawd haus xwb na. Hlab li ntawd haus xwb ces cov tshuaj, nws cov kuab tshuaj ntawd thiaj li tsis tuag ces thiaj li yuav zoo thiab na yom. Nws kuj zoo rau cov tib neeg mob siab o, mob siab qhuav li ntawd. Nws zoo li no cov phooj ywg, nej mus nrhiav ces nrhiav kom yog yog na. Muaj ob peb yam os, cov no ces muaj ob yam na yom, ib yam ces nws cov nplooj ntsuab ntsuab li no xwb, sab hauv no los ntsuab thiab nws tsis liab li no na yom. Ho yam no ces thiaj yog yam zoo heev dua na, yam ntsuab ntawd ces nws kuj zoo thiab tab sis zoo tsis tsham cuag li yam liab no yom, tab sis cov ntsuab ntawd ces nws muaj ntau dua na, nws muaj ntau dua. Yus nrhiav ces txog qhov twg los yeej muaj na yom. Ho cov liab no ces nws muaj tsawg tsawg na, muaj tsawg tsawg ces nrhiav nyuaj nyuaj kawg li os. Ho yam thib peb ces nws zoo rau cov tib neeg es plawv tsis muaj zog na, plawv tsis muaj zog es pheej ua rau koj pheej tsis muaj zog lossis ua pa nyuab nyuab na yom. Tus tib neeg plawv tsis muaj zog ntawd, es koj ib nyuag ua dab tsi los tsaus muag cuag dab tsi na yom. Ib nyuag ua hauj lwm hnyav lossis ib nyuag nce toj, ces ua rau koj tsaus muag pes ntia es qhov muag daj vog li ntawd ces yog plawv tsis muaj zog na yom. Ces kuj zoo rau cov tib neeg es plawv tsis muaj zog ntawd thiab. Es kev siv no los kuj yog de coj los hlab li ntawd haus ib yam nkaus na. Yog hais tias koj muaj ntau no ces koj de ntau ntau coj los rhaub lauj kaub es haus los kuj tau na yom. Yog hais tias koj muaj tsawg xwb no ces koj kuj de li ob daim peb daim nplooj no coj los tsoo mos mos es hlab dej haus xwb los yeej tau ib yam nkaus na. Ho yog hais tias koj ho muab ua qhuav no los tau ib yam nkaus na. Muab ua qhuav ces koj muab coj ziab qhuav qhuav ces txog thaum koj yuav haus ntawd ces koj mam li muab hlab dej kub lossis muab rhaub dej npau npau, rhaub npau npau hauv tej lauj kaub na yom, coj los haus los yeej tau ib yam nkaus thiab na. Ho yam thib plaub no ces nws kuj zoo rau cov tib neeg es raug tes raug taw na yom, raug tes raug taw es tu leeg ntawd na, tu leeg tej ntawd lawm ces pheej ntev ntev pheej tsis paub zoo ntawd na ces muab de coj los tsoo qhwv na, de cov nplooj li no, muaj ntau los koj de ntau los haj yam zoo, tsis muaj los koj de li plaub tsib rau daim ntawd coj los tsoo mos mos coj los npuab kiag rau koj qhov es mob lossis raug ntawd es koj muab ntaub qhwv rau na yom. Ces ib hnub ces yus pheej ua hauj lwm thiab ces tsis tsham zoo qhwv, tab sis yog tias tsaus ntuj ib hmos pw na yom, ib hmos pw ces koj muab tsoo coj los npuab rau koj sab tes to lossis yog sab taw to ntawd ces koj muab ntaub qhwv rau ces qhwv li plaub tsib pob li ntawd ces koj kuj noog hais tias yuav ntxim thiab yuav zoo zuj zus lawm na. Tam sim no ces kuv kuj yog raug kuv sab tes thiab na yom, ces ntev ntev kuj tsis txawj zoo thiab ces kuv tus txiv tsev los kuj pheej tsis nyob tsev lawm thiab, nws pheej mus ua hauj lwm rau kev deb los li ntawd ho nyuam qhuav los tau ib ntus no tab sis los txog tsev los wb pheej mus ua liaj rau hauv ub hauv no thiab ces wb tsis xyeej tuaj muab li na yom. Ces hnub no wb thiaj li muaj sij hawm me ntsis es kuv tus txiv tsev wb thiaj li tuaj de na, thiaj li de coj los qhwv kuv sab tes. Cov phooj ywg, kuv sab tes los kuj yog raug me ntsis thiab na yom, kuj tsis sab sab pes tsawg thiab tab sis kuj yog raug me ntsis leeg thiab. Kuv thiaj li mus de coj los qhwv na yom, ces coj mus, cov no ces tsawg tsawg xwb yom, tsawg tsawg xwb tab sis yog tias tshuaj no ces yus coj los de qhwv no ces kuj txaus qhwv li plaub tsib rau zaug ntawd thiab na. Ces hnub no ces kuv muab los tham qhia li no rau nej es lwm zaug no los kuv mam li qhia dua lwm yam rau nej na. Rau qhov tias tej dej tshuaj no ces yog tias yus qhia ntau ntau no los tus ua rau nej noog tas ces nej hnov qab tas thiab na yom. Nej tsis nco tias yog zoo li cas zoo li cas thiab no ces kuv kuj coj los qhia tsawg tsawg li no rau nej xwb na. Es lwm zaug kuv mam li ho coj los qhia rau nej dua hais tias nws zoo rau yam mob li cas thiab li ntawd na. Es yog tias nej leej twg ho mus nrhiav no los saib kom yog yog na. Cov no ces ua li kuv tseem hais puas tab ntawd rau nej os, yog cov es nyob rau saum tej muaj ntsis yog toj roob es roob zeb roob tsuas na yom, es nyob rau saum kuv ntoo es tes tes hnub ntawd no ces cov nplooj no txaij txaij na. Cov nplooj no txaij txaij, cov nplooj no sab hauv no liab liab, yus saib los cov nplooj no ces nws txaij txaij zoo li yus tej leeg na yom. Nws txaij txaij ntau ntau zoo li yus tej leeg es nkag thoob plaws daim nplooj no na. Ces nej yog tias nej mus muab no los saib kom yog yog mam li muab os, rau qhov tias nws ntau ntau yam na yom. Ces lub caij ib ces nws tsis tawg paj lawm tab sis lub caij no ces nws tawg paj li no na. Ces txog nram nws lub tw no ces nws tawg cov paj ces nws tsis yog tawg nqes nqes hav, nws tawg tshoom rov nce toj li no na. Nws tawg tshoom nce toj li no rov tuaj saum no li no na. Nej mus nrhiav ces nrhiav cov zoo li no thiaj li yog. Tab sis kuv xav tias yuav tsis muaj ntau yam na yom, nws tsuas muaj ob yam nkaus xwb, ib yam ntsuab ho ib yam liab xwb. Yog tias nej mus nrhiav tau yam liab no ces yeej yog li feem ntau xwb na. Cas muaj yoov tshaj plaws li thiab lauj. Ces nws zoo li no xwb os, nws zoo li no, nws liab li no na. Ces yog hais tias thaum twg nej mus nrhiav no los cov no, nws kuj tej thaum ces nws nyob pob roob zeb thiab na yom, nyob roob zeb thiab tej thaum ces nws kuj nyob saum tej ntoo thiab ntawd na yom, tab sis feem ntau ces nyob saum ntoo ntau xwb na, ho cov nyob pob zeb ces tsawg xwb. Nyob pob zeb ces tsawg, ho cov nyob saum ntoo ntau xwb na. Es nej mus nrhiav tau no los nej ho coj los siv li kuv qhia qhia nej ntawm no. Es yog tias nej ho tsis nkag siab qhov twg no los ho sau ntawv rau hauv qab no thiab es kuv mam li ho tham txuas ntxiv rau nej noog ke na. Es los ntsib nej li no xwb os.